Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Mofoneti fu Srefidensi Dei, presidenti Santokhi nanga delegasi lusu go na Dubai, pe Expo 2020 e hori. Krosbei fu 200 kondre e teki prati fu sori den moi wroko, sabidensi nanga kulturu di den abi. Wi e go sori heri grontapu ala wi grongudu, den fiksi bradi ede borgu fu Sranan, of fa ini Sranan son nanga alen e strei fu prisiri ala sma di wani dompu bisnis moni. Den busi, den liba, a watra, presidenti Santokhi e ferteri. Dati meki teki prati na Expo 2020 a no wan prisiri koiri, ma na wan waka nanga denki na en baka. Tu mun baka di tripartite overleg installeri, Granlanti Wrokoman Orga nanga Bisnisman Orga doro tripartite agri. Fu den wroko 24 fu november den pristeri presidenti Santokhi a dokumenti di e sori o fa Granlanti Wrokoman Orga nanga Bisnisman Orga e go stinga fu hori baka gi makandra fu kraka Sranan ekonomia. Ala sma di ben abi anu ini a orga fu ala den sani disi ben lasi sribi meki a doro so fara. Presidenti Chandrikapersad Santokhi na a okasi fu Srefidensi Dei di psa, presidenti Jeme sori o fa wi kondre Sranan, wi borgu, psa bita ten abra hei bergi bradi liba, ogri sula ini den 46 yari di psa. Ma awansi den krasi skwala nanga draiwinti di miti wi, wi libi makandra knapu leti opo. Wi de ete bika den sani di miti wi no broko wi. Presidenti Santokhi fersteri Sranan pipel nanga Srefidensi Dei moro srefi fu a fiksi fasi fa Sranan pipel noiti no lasi bribi no wan ten fu seti Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.